Nyob zoo kwv tij phooj ywg sawv daws, cov nyob rau sab ntuj tim ub thiab sab ntuj tim no. Hnub no tshav ntuj es kuv tuaj thaij lub pob zeb uas cov laus muab hu ua Pov Tuam Seej no lub keeb kwm me ntsis rau peb saib kwv tij nawb. Lub pob zeb no nyob puag tim npoo roob puag tim ub tias deb kawg nkaus li. Es kuv muab thaij me ntsis qhia txoj keeb kwm rau peb sawv daws paub. Lub pob zeb no ces hu ua Pov Tuam Seej no na, nyob rau sab Nyab Laj teb. Lub pob zeb no ces lub keeb kwm ces nws mus zoo li no na. Kuv los tub lag tub lig puag tom qab no xwb, kuv kuj tsis paub lub hauv paus rau lub hauv ntsis thiab. Tab sis kuv hnov cov laus tham es yav ntuj puag thaum ub uas peb lub teb chaws Nyab Laj no ces Fab Kis haj tseem kav na. Fab Kis tseem kav no ces ib tug Hmoob Muas hu ua Txawj Liag, ib tug Hmoob Thoj hu ua Thoj Xab no. Yav ntuj thaum ub lauj no ces yog Fab Kis kev cai na. Ces yawg Txawj Liag no ces nws yog Hmoob Muas, tsev Hmoob Muas tsis tua nyuj dag na, tsis tua nyuj twm na. Puv 120 xyoo no ces tua nyuj dag xwb. Ho Thoj Xab cov no no ces ho yog Hmoob Thoj lawm no na. Thaum yawg Txawj Liag kav rau sab ib tug dej, sab dej tim ub ces yog sab dej Xi Npaj, sab dej tim no no ces yog sab Hav Tsuv no na. Es lub keeb kwm no ces kuv hnov cov laus tham li no, es kuv muab tham ib qho me ntsis, kuv los kuj paub tsis tag thiab. Thov lub txim rau peb cov kwv tij nyob rau sab ntuj tim no los sab ntuj tim ub, puag thaum yawg Txawj Liag thiab yawg Thoj Xab nkawd ua tsam ua rog ces tsis tau muaj peb na. Es lub keeb kwm ces nws mus zoo li no. Kuv muab tham niag lus paj paws rau peb sawv daws nco yav ntuj thaum ub xwb na. Thaum ub lauj no ces yawg Txawj Liag ua ib tug nom Fab Kis kav rau sab Hav Tsuv no. Yawg Txawj Liag lauj no ces nws nyob Thoob Lis na, ho yawg Thoj Xab no ces nws nyob Txoov Kav. No ces lub chiv ceeb hauv paus no ces peb lub teb chaws no muaj ib lub hu ua Hav Liaj Kiab no na. Yav ntuj thaum ub ces Suav dub tuaj qhib kiab rau ntawm uas lub zeeg tiaj es nyob rau sab nraud kuv thaij tsis los na. Ces yawg Txawj Liag ces nws nyob Thoob Lis, nws ua Thoob Lis kav rau sab Hav Tsuv dej Moos Tej Kiab, kav rau sab Moos Tej Kiab dej Faib Sia no ne. Thaum uas Fab Kis kav mas peb lub Hav Tsuv no mas lawv hu ua dej Faib Sia hab Moos Tej Kiab no. Ho yawg Thoj Xab no ces nws ua Txoov Kav, nws kav rau sab Mab Nplej. Ces ob tug tuaj kav kiab rau ntawm lub zeeg tiaj Suav dub sib tuaj kav kiab ntawd, lawv tuaj qhib kiab ntawd no ces yawg Txawj Liag nqa ib tug coob, cov peb hu ua noog coob no na. Yawg Thoj Xab nqa ib tug thiab, ces ob tug tuaj kav kiab tog ntawd no ces ob tug ib leeg nqa ib tug noog tuaj. Ob tug muab ob tug noog coj tso tom, tso tom lawm no ces yawg Txawj Diag tus yeej lawm, ces yawg Thoj Xab tus swb no ces ob tug ua tsis huam ntawd los, ces yawg Thoj Xab txawm yawg Txawj Liag tias, Npawg Txawj Liag, swb yog tsuas yog tus noog swb xwb os, kuv tsis tau swb. Yog tias tsis txaus siab no ces wb ua rog. No ces ob tug puav leej yog nom na. Yawg Thoj Xab ces nws ua txoov kav, kav sab maj nplej, ho yawg Txawj Liag no ces nws ua Yawg Txawj Liag ua thoob li kav sab moos tej kiab no ces ob tug ua tsis huam ntawd no na, ces ob tug twb tau sib mos sib nrig me ntsis hov ntawd lawm. Ces tom qab no ces yawg Thoj Xab nws li mus nqus cov suav dub los pab yawg Thoj Xab, ho yawg Txawj Liag no ces nws mus nqus suav daj los pab yawg Txawj Liag. Ces ob tug twb tau mus sib ntaus sib tua me ntsis lawm. Ces lub sij hawm ces yawg Txawj Liag li tuaj fiv lub pob zeb no coj los pab yawg Txawj Liag no ne. Ho yawg Thoj Xab no ces nws mus fiv tus ntoo vaj khaum nyob maj nplej coj los pab yawg Thoj Xab no ces ob tug kuj tua los ib ob xyoos, lub teb chaws los kuj tsis tiaj tus thiab. Mas cov laus tham mas ces yawg Txawj Liag twb tau ntshai me ntsis lawm. Ces yawg Txawj Liag twb tsiv mus rau sab mam lawj mam hab sab tod no na. Ces tshuav yawg Thoj Xab, ces lub teb chaws tsis tiaj tus thiab. Ces cov lees los tuaj ntau lub xyoo lawm thiab. Cov laus thaud los mas lawv tseem haus haus yeeb no na. Ces Thoj Xab tus thawj lees thiab tus lwm lees li los sib tham tias, yuav ua li cas li lub teb chaws no li tiaj tus no. Ces tus thawj lees li hais rau tus lwm lees tias, lub teb chaws no yuav kom tiaj tus lawm no ces muab Thoj Xab tua kiag ces teb chaws li tiaj tus no. Ces Thoj Xab thiaj tias ua li lub teb chaws tsis tau tiaj tus thiab, es ib yam li tej nyiaj txiag los thiaj tsis tau muab rau lawv thiab. Hais tias ob tug xav tua no ces ob tug muab Thoj Xab tua kiag no ces Thoj Xab kuj haus yeeb thiab. Ces Thoj Xab li sawv los ces ob tug lees li muab Thoj Xab tua kiag lawm. Ob tug lees muab Thoj Xab tua kiag ces lawv cov tub tes tub taw li muab Thoj Xab coj mus los lawm. Ces tshuav Txawj Liag na, ces Txawj Liag twb tsiv mus rau sab mam lawj mam hab sab nraum ub lawm. Ces Txawj Liag hnov tias yawg Thoj Xab tag lub neej txoj sia lawm no ces yawg Txawj Liag mam ho rov qab los sab mam lawj mam hab rov qab los. Ces los txog ces yawg Txawj Liag li os qhib yawg Thoj Xab lub qhov ntxa, es li muab pob zeb pov pis poog rau hauv, yawg Txawj Liag li txawm txawm tias yawg Thoj Xab pab ces noj qab lub taub daj los yawg Txawj Liag yuav muab tua kom mus tuav tus caj. Yawg Thoj Xab pab noj qab lub taub soob los yawg Txawj Liag muab tuav tus noob no na. Kuv kuj nco tsis tshua meej lawm thiab. No ces yawg Thoj Xab pab ces nyom tsiv na, tsiv mus rau sab Los Tsuas teb lawm, es tshuav yawg Txawj Liag. Yawg Txawj Liag no ces yog tsev Hmoob Muas tsev tua nyuj twm na. Zaj keeb kwm no los kuv paub tsis zoo thiab. Thaum ob tug sib ntaus sib tua ces peb tseem nrog ntuj ntsuab sib twv yuj ne, nrog ntiaj teb sib twv ya xwb peb twb tsis paub. Tom qab no sib tuaj txi lub pov tuam seej no cov laus li tham li no xwb. Es kuv lam muab tham me ntsis no, Cov kwv tij nyob rau sab ntuj twg leej twg ho paub qhov keeb kwm no mus ntshiab no los ho pab muab hais tuaj na. Es nim no ces yawg txawj tias pab ces tseem nyob ntawm lub qub teb qub chaw no. Ho yawg txhob xav pab no ces kuj tshuav ib txhia thiab. Ib txhia ces tsis mus rau sab yeej pas thi tag lawm no na. Yog li kuv sim mus taug keeb kwm ntawm lawv pawg txhob xav pab no ces tsis tas mus sab tim ub lawm. Ho txawj tias pab no ces nws tseem nyob nws. Tseem tshuav cov tub lag tub li ces sib tuaj txi na, tuaj txi lub pob tuam seej no. Ces lub pob tuam seej no ub no ces nws tshoj tau leej twg ces leej twg li los txi lawm xwb. Yawg Txawj Liag nws txi tag nws phaj lawm, ces mam li ho tshoj los rau yawg Txoos, yawg Txoos Hmoob Muas thiab. Ces yawg Txoos ho txi tag Txoos tiam lawm thiab, ces yawg Txoov ho txi na. Yawg Txoov ho txi, txi tag yawg Txoov tiam lawm thiab lauj no ces tom qab ces ib tug yawg Txoos Yias ho txi na. Ces yawg Txoos Yias ho txi ces tag yawg Txoos Yias tiam lawm thiab. Es nim no tshuav tiam nyiam no ces yog tshuav peb tiam no lawm xwb ntag na, tshuav ib phaj no lawm xwb. Tab sis tseem los muaj ntau lub xyoo no tsis tuaj txi lawm. Es muab tham li no rau cov kwv tij nyob sab ntuj tim ub sab ntuj tim no lub keeb kwm thaum ub li no. Tsis thov lub txim vim yog tias peb cov tub lag tub lig nyob puag tom qab no lauj no ces peb paub tsis los qhov keeb kwm no tag tag na. Cov laus los lawv puav leej tag lub neej txoj sia lawm thiab peb nug tsis los qhov tseeb lawm. Tiam sis thaum kuv hnov kuv txiv thiab kuv hnov tus yawg Txoos Yias no mas kuv sib nug ob tug sib tham li no es kuv paub lub keeb kwm li no xwb. Es kuv muab tham no rau hauv YouTube mus thoob ntuj saib cov nyob sab ntuj tim ub leej twg ho paub tau lub keeb kwm no ceev ceeb ho yog li cas no ces ho sau ntawv tuaj qhia thiab ho muab tham tuaj na. Lub pov tuam seej no ces kuv thaij npaum li no saib xwb. Nws nyob deb deb puag tim ub na, kuv lam muab rub los ib nyuag ze ntawm no xwb es twb pom tsis tshua zoo. Ces nws los txij no lawm xwb na, es nws nyob puag tim roob puag tim ub na. Nws nyob puag tim os, nws nyob puag tim, kuv lam muab rub los ntawm no es pom ib pliag xwb. Lub keeb kwm yav ntuj thaum ub phab kis kav lawv cov ua nom ua tswv no ces yog mus li qhov xwb. Sawv daws nyob zoo kwv tij nawb.